Sherry Singh est apparu et Misie Sherry Singh, tou korek, ou pa pe al kazern? Non, ziska isi, mo pa ankor et konvoke. La, mo pe al zwenn mo bann avoka. An tou ka, mersi a zot tou pou sipor. Zot la tout enn zourne. E an tan e ler, mo pou koze. Sherry Singh, tanto ou'nn donn enn randevou, L'Express inn donn enn randevou ki pou fer enn interview, sa tenir touzour debou la? Mo touzour tenir mo parol, mwa. 19h30. 19h30. Mo pa'nn gagn lokazion ekout so deklarasion, me la, mo pou travay ek mo bann avoka pou get enn ti kout ki li'nn dir. Premie Minis inn port plint kont ou swit a ou revelasion lor Radio Plus. Be, mo pou get ek mo bann avoka, ki prosedir a swiv. Wi. Me di kote de lapolis, personn pa finn kontakte ou. Nou kone gramatin, de zanketer de la CCID ti dan le loko de Radio Plus pou pran statement Onawaraj Noorbaksh, swit a lemision ki li'nn fer. Wi, zisteman, anfet, mwa osi, mo'nn gagn bann indikasion ki zot pou vini, akoz sa ki mo'nn res la tout enn zourne pou atann zot, me ziska bann dernie informasion mo'nn gagne, se pa pou azordi, aparaman. Alor, dan se ka la, mo pe al get enn ti kout mo bann avoka pou get lamars a swiv. 9 zour de sela, ou ti koz lor Radio Plus, zordi mo poz ou kestion la, ki ou leta despri apre sa, enn bonm ki ou'nn zete, ek so detonasion, nou pe trouv le rezilta, ki ou leta despri? Mo leta despri, mo pou reponn li, si ou pa mind, zordi 19h30, lor L'Express. Ou dir pasians, atann. Atann nou gete? Non, pa pasians, me mo ena boukou pou dir e mo panse a 19h30, randevou avek lapopilasion. Enn kestion lor leta despri, nou trouve ena enn ase enn konsekan bouncer isi kot ou. Ki explik sa, ou pe per pou lavi, ki pe arive? Non, anfet, se pa enn kestion bouncer, se tou bann kamarad. Anfet, diran le dernie zour, nou'nn gagn enn tipe bann reprezay dan plizier sans. Ena mem bann loto bouncer inn perdi dan morselman, tousala. Alor, bann kamarad de diferan bor politik e de diferan kamarad ki mem pa dan politik, et cetera, zot tou inn vinn donn enn koudme zordi pou make sure ki mo safe, parski mo'nn gagn boukou bann kamarad ki'nn dir mwa ki fer atansion a mo sekirite, et cetera. Ziskisi, pena nanye, mo pa anvi alarm personn. Me avek boukou de plezir, mo'nn trouve ki mo ena boukou sipor de mo bann kamarad ek mo remersie zot boukou pou sa. Mo demann ou enn kestion, ofisielman, CCID inn dir ou li bizin ou depi ki Premie Minis inn fer so depozision? Non, se pa ofisiel. Ni ar ou avoka? Non, ni avek mo avoka. E an tan e lie, kouma mo'nn dir, mwa, mo pe gete lamars a swiv avek lezavoka ziska mintnan la. Enn gran, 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 gran mersi. Ou kone kan ou amenn enn batay koumsa, mwa, mo'nn sorti tousel, me zordi mo pa tousel. Enn gran mersi a tout lapopilasion ki pe temwagn mwa zot sipor. Mo gagn boukou, boukou mesaz atraver bann personn interpoze direkteman osi, me osi a tout lopozision ki'nn realize ki li enn topik ki konsern tou dimoun. E sapo a zot ki zot reyini ansam pou ki nou konn laverite. E se swar, mwa, mo touzour serin. Ou kone, nou touzour sou presion, li normal ki li pa enn sitiasion agreab, me si ou ena enn konviksion, lerla ou bizin fer sa ki ou bizin fer. Ou pe apreann, apre ou interview, dan lanwit, oubien 5 er dimatin, 2 er dimatin, lapolis debark kot ou? Non, mo pa rant dan sa bann spekulasion la, mwa. Pou mwa, mo'nn dir, de mo premie interview osi, se ki, seki ariv, ariv. Me mwa, mo bizin akonpli mo devwar, mo ena enn konviksion, mo pou fer seki mo ena pou fer. Misie Singh, kifer ou pa'nn fer depozision 2 semenn? Sa mo pou reponn taler, 19h30. Non, me mo panse bizin les enn tipe pou nou koleg Axel, pou ki li gagn lokazion poz mwa sertenn kestion, si ou pa mind. Alor, mo prefer reponn sa kestion la a 19h30 se swar. Non, parski ou realize ki depi fer bann revelasion la, inn gagn boukou bann tansion, nou kapav dir, dan lepei. Se kelkepar enn bann alegasion grav, kouma sertin dimoun pe kalifie, me azordi ou pa ti panse ou ti bizin al fer enn depozision? Kouma mo'nn dir ou, ou pou retann mo repons zordi 19h30. Kifer mo'nn fer sa ki mo'nn fer, kifer mo pa'nn fer sa ki ou pe dir mwa fer? Mo ena enn sel kestion, mwa. Kifer tou sa tan la ou pa ti fer sa, kifer aster? Lor ki zafer ou pe dir mwa tou sa letan la pa'nn fer sa? Tou bann revelasion. Ah, tou bann revelasion, se enn insidan spesifik lor ki mo pe fer enn revelasion. Ek si ou pe demann mwa kifer mo pa'nn revel sa ant le 15 ek, mo sipoze sa ki ou pe demann mwa, wi, ek le 30, ou pou tann repons la tanto 19h30. Ok, mersi, misie. Donk, nou kapav dir 19h30, debi di tsunami ki ou ti promet? Mo panse, se pa azordi. Mwa, personelman, mo ena ase lexperyans terin pou dir ou ki tsunami la inn fini pare li. Enn gro vag? Non, enn tsunami. Enn tsunami. Ou finn remersie Solidarite, lopozision. Eski ou finn zwenn kikenn de lopozision? Non. Inn koz ar ou? Non, atraver bann personn interpoze, biensir, zot inn pas mwa sertin mesaz de soutien ki mo remersie zot boukou, parski normal, enn individi bizin soutien. Mo pankor gagn lokazion zwenn zot, me mo panse ki tre biento mo pou bizin zwenn zot. Parski lintansion se de rasanble, mo konviksion se ki nou bizin rasanble, ek alor mo pou zwenn zot biento. Donn nou enn teaser sa bom ou large zordi la. Teaser? Sa ou bien dir. Ou bizin donn enn teaser. Non, enn teaser. Ena 11 000 dimoun lor Defi Media pe get ou. Tou lapres devan ou la. E tou lapres osi, mo panse enn 25 000 dimoun o konbine pe get ou la. Non, pou mwa, se pa pasians, parski li dan kelke zer la, alor li pa enn gran pasians a pran, me seki mo kapav dir zot, se ki definitivman, se swar, lapopilasion pou gagn pou zize kisannla pe koz manti. E sa, li pou definitif, li pou enn zizman final de lapopilasion. Kan ou fini fer sa bann revelasion se swar la, eski lerla ou pou al met enn kes a la CCID? Ankor enn fwa, a 19h30 se swar, ou swiv lemision. Nou bizin respekte enn koleg, mo donn li parol ki mo pou koz avek li. Alor, mo pou respekte mo parol. Kifer azordi, parski nou ti tann dir ki lasemenn dernier ki ti pou donn enn interview a L'Express, kifer azordi, la osi nou retard? Non, swit a semenn dernier, ti ena boukou spekulasion. Ou kone kan ena enn zafer koumsa, li normal, tou bann lider politik anvi kone kan mo pou sorti, et cetera. Alor, boukou dimoun inn spekile ki petet zot kone ki mo abitie fer mo bann lansman, oubien mo abitie kontan zedi ou vandredi, mo abitie sorti. Petet zot inn spekile enn ti gout, me mwa, mo pa ti ankor pre, e ou kone kifer, 19h30 se swar. Non, lamitie ki ou ti ena avek Pravind Jugnauth, dan enn so deklarasion, li dir li'nn bien afekte par sa, par ou aksion, hein. Antan ki enn ex-kamarad, mo pa ankor kamarad avek li, ou ena enn ti mo, mo sir li pe get ou la. Se swar a 19h30, mo pou reponn a tou kestion ki ou koleg. Pravind Jugnauth, 7h30, get. Wi, li pou gete, mo sir. Li dir enn mo, li dir bien touse. Li pou gete. Ou aksion ki ou pe fer. Pardon? Li dir ou aksion ki ou pe fer la, sa afekte li, li bien touse, be, sa y est, li pa ti atann la, ou fer enn zar de... Wi, ou kone ki enn lamitie dat de 15 an ou de 30 an, e si enn kamarad pe fer enn erer, premie zafer ki bizin fer, se explik li ki li pe fer enn erer. Si malgre ki pe explik li pe fer sa erer la, li kontigne dan mem part, lerla nou, nou bizin ena konviksion fer seki nou ena pou fer. Li pa plezan, me nou bizin fer seki nou ena pou fer. Sherry Singh, pou linstan, se li'nn dir, mo'nn dir, eski ena kiksoz konkre? Ah, sa kestion la, 19h30 se swar. Li'nn dir osi ki pou konn vre rezon kifer Sherry Singh inn ale. Ah, sa osi, mo panse, sa ena plis li. Vre rezon, se de rezon ki mo'nn done, me si li ena lot rezon ki li panse, biensir, li kapav demann li. Me mwa, 19h30 se swar, mo pou revel seki mo ena pou revele. Zot pou ralanti internet se swar? Non, mo kapav dir ou 100%, zot pa pou kapav ralanti internet. Zame nou pa'nn fer li a Mauritius Telecom, parski Mauritius Telecom, so lekip, se enn lekip profesionel. Li pa enn volim ki ou kapav nek bese pou dir, be, nou nek bes internet enn ti kout. E akoz sa ki sak fwa, mo ti pe gagn kanmem, mo ti pe etone ki bann dimoun kapav dir bann zafer koumsa, parski nou'nn fer tou, 97% nou trafik internet pas par Mauritius Telecom. E mo'nn fer de sort, parski normal, sinon mo pou gagn kritik, mo lekip pou gagn kritik, ki nou ena bann lekip internasional, osi bien ki bann lekip sipor lokal, ki make sure ki si nou ena enn problem lor internet, ena plizier ekip ki rant an ze. Alor, li pa, definitivman, ou kone, li enn rezo konplex, li pa enn volim ki nou kapav peze, nou vir li, nou dir li, be, nou bes internet enn ti kou. Alor, se pa sa. Seki arive kelkefwa ki bann dimoun resanti, se ki, par exanp, si li Facebook ki, parski normalman kan zot koz sa lor Facebook, ki ralanti, et cetera. Facebook so server, li retrouv, nou ena enn cache isi a Moris, me osi boukou konteni trouv andeor Moris. Si Facebook dan bann server exteryer ena enn problem, li kapav ralanti. Me seki ou bizin fer, se nek teste internet akote. Ou gete si internet la inn ralanti. So, lerla ou pou kone si pa, kot problem la sorti, eski lor server Facebook oubien li enn problem internet an zeneral. Ou pelerinaz lor media pou kontigne la, apre L'Express? Se swar, 19h30, mo pou reponn sa kestion la. Wi, pelerinaz, wi. Setadir ki mo'nn fini dir lor radio, ki mo ena lintansion fer, e ki se seki mo pou fer. Eski ou pe pans pou fer lapolitik, zwenn bann parti de lopozision ouswa? Mo panse si ou ekout ou koleg Axel ek mwa se swar 19h30, ou pou kone ki mo bann plan ete. Voilà, mo krwar Sherry Singh ou'nn dir tou. E sel zafer ki nou konpran, 7h30 aswar, bizin get tou. Wi. Mersi boukou e mersi, mersi boukou pou zot sipor. E a lapopilasion osi.